Jang, bâlessaghi tang dendam ka tang moso juwâ. An! Ko' mèmpè apa, Ghuru? Usman soro bâlessa dendam. Iyâ. Loh. Yâ, kennèng, Wan. Buliyan, ka roma, ka roma, ka roma. Iyâ, iyâ. Iyâ. Yâ. Hei. Maso'. Bâdâ apa, Jang? Tao, engko' buru kadâtengan mèmpè. Mèmpè sapa? Usman. Usman rèya, anu, mèmpè soro bâlessa dendam. Bâlessa dendam? Mèmpè engko' rèya. Usman pessen. Nyamberri' pessen ka kakè, Dayu. Marèna. Satèya? Bâ, mayu mon ta' abit-abit rèya. Mangkat, yâ. Mangkat, marè ghân sè todin, yâ. Bâdâ, Pak. Mayu, ta' abit-abit. Lu kok ngararè? Cuma saja. Wah. Arowa. Panca', panca'. Panca', kok makin panca'? Mai. Keburu panca'. Ayo. Matè! Jâgâ! Hah? Jâgâ! Matè, kakè! Matè! Matè! Matè, kau! Matè! Ah! Kak. Bâdâ apa, Kak? Bâdâ apa, Kak? Kakè ghenna, matè tang adi'. Sè dimma, Kak? Ghenna, roh. Enjâ', Kak. Engko' enjâ', Kak. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Engko' enjâ', Kak. Sè dimma, jâ, Kak? Sè dimma, Kak? Ghenna, kakè. Jâ, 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 jâ. Oh, sè ghenna sa' rapok engko' rowa, Kak, yâ. Kan tang kanca patè kèya, Kak. Ina, Rot. Kok lè mana dia? Tak bisa dari ini, tang kanca patè kèya, Kak. Kok kèya ta' sampè' ketemuan bi' kakè. Kakè ghenna èlang. Nah, Kak. Coba kakè. Toju' ghâllu. Apa ghâllu? Iyâ. Duh, rokona abis. Boleh. Join. Ting. Sangkang, yâ. Yâ. Arèya, Osman senneng. Senneng. Sako. Iyâ, kon la senneng kakè. Ghellem matè. Iyâ. Pojhur nelpon ka engko' kakè. Ting. Dan nih, ta' paèbâr ngoni. Dok, dok, dok. Jang, uwis ambuin, Jang. Kakè la jhâ' ghi' apok-pokan malolo. La ta' osa nyarè moso. Angowan atobhât bhâi kakè, Jang. Engko' la tennang, la. Bâh, dâ' remma, Kè Man? Anèng kakè nyoro engko' sè bâles dendam. Arowa bânnè engko', Jang. Aro sètan. È tang mèmpè, mona kakè. Jhâ' nyamana bilâ sètan. Bisa obâ sapa'a bhâi. Dhâddhi, engko' rè harus dâ' remma, Man? Ya wis, ghân satèya rèya, kakè kodhu atobhât bhâi. La asapora ka na'-kana' ju kakè. La ta' osa dhâddhi rèng jahat polè, yâ. Dâ' para ca-kanca, jhâ' sampè' tèdung è bâkto rop-sorop arè. Karna è bâkto ka'dinto bânnya' sètan aghâlâjâr è man-dimman. Bân sètan nèka bisa menghasut ana' cucu Adam melakukan hal-hal yang tidak benar, seperti halnya kejahatan, pembunuhan, mator sakalangkong.